Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon da·alni ia gital video-ona. Ripengrang, apsan dake da·aloba ia somoini important news update-ko ra·eba, unigimin video-ko bon·ona kingking nipachina. Skanggipa kobor. Ia lockdown-ni somoion Assamona aroba mingsa nambegipa kobor. Assamo aroba saksni manderang ia coronavirus sabisuni an·sengatako man·aha aro uamangko an·tangtangni nokchina watataha. Mijalo Mahendra Mohan Chaudhary Hospital-oni sakbri aro uamangni bimung ong·a Mohammad Shahrukh Mafizuddin, Jamela Khatun aro Ashraf Ali. Guwahati Medical College and Hospital-oni saksa aro uni bimung ong·a Manish Tibrewal. Aro da·alo Sonapur Civil Hospital-oni saksa aro uni bimung ong·a Hazrat Ali. Telahi Model Hospital-oni saksa aro uni bimung ong·a Babul Ali aro uni district Lakhimpur. Indakemo Assamo ia somoina kingking sak 19 manderang coronavirus sabisuni an·sengatako man·aha ine Assamni Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tweet ka·e parakaha. Gnigipa kobor, Assamni a·palchi donggiparangna nambegipa kobor. Jemangan Assamni a·palchi kam ka·ani gita re·angachim aro uamang ia lockdown-ni somoio tangka poisana ba cha·na ringna gita duk jajreng neng·nike dongenga, uamangna Assam government dakchakatgen ine ku·rachakachim. Aro Assamni a·palchi donggiparangna ge·sa helpline number on·achim 9615471547. Jemangan ia helpline number call ka·e registration-ko ka·aha aro verify ong·manaha, uamangni account-o da·alo Assam government 2000 ka·e tangka chipatgen ine parakaha. Indakemung total lak 4 manderangna ia tangkako chipatgen. Indiba first kistio ba first installment-o 86,000 manderangna 2000 ka·e tangka da·alo chipatgen ine Assamni Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tweet ka·e parakaha. Gittamgipa kobor, Telangana state-chi gnigipa lockdown-ko mejani 7 tarikona ra·doataha ine koborni gita knasona man·enga. Brigipa kobor, coronavirus-ni somoion Assamona aro mingsa sabisi. Aro uan ong·a swine flu. Assamni dingtang dingtang biapo wakni be·eno ia sabisiko man·enga. Mijalo Assamni Sibsagar district-chi ia sabisiko man·e 1000 mang wakrang siachim. Indiba da·o Assamni dingtang dingtang biapo ia sabisiko man·enga. Dibrugarh aro Dergaon minggipa biapoba ia sabisiko man·e bang·a wakrang siaha ine koborni gita knasona man·enga. Indakemung da·salni koborrang ian, video-ko namnika ong·ode like ka·bachina, comment ka·bachina, aro share ka·bachina, aro channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bachina. Asa ka·enga da·salni video-ko namnika, namnika ong·ode like, comment, bono plakon.